Ajat ason ta keklem kecheng ahut jongsi klem pameme mate kanorom ason en pulote ajir keding dundedetji. Lasonsi Matijong achiklo niphai 12 arni Manja rongsopi keparlopon Mohong Dijuwa angkang National Highway akung along kedo PHE alang angpong kevakplot ajok lang chonphun. Birta kiriponlong atengke porphai sira chitim alom Singhason constituency keparlopon Manja rongsopi angkang along kedo Mohong Dijuwa adung National Highway akung PHE alang angpong kipip tekang menmen kevakdak pen ajok lang chonphunsi penang an alang nahokponlo. Adung kedo arat atum kethan atengke labangso lang angpong akimisi nangkipip lang, nonsi chiklo jonni anvet lang pusi nangpachinidun. Lapen labangso lang kangbop maduta thekdunlongle, ingbopdet aphisi adung arai arat atum sitame kethekdunlong pusi birta longpon. Birjuna Rongpi's report, Karbi Anglong Live.